As pinturas que você está vendo não possuem títulos nem explicações. Criadas por um artista enigmático, elas te levam ao mundo apocalíptico. Imagens que saíram direto do subconsciente do seu criador. Zdzisław Beksiński não pintava pesadelos por estética, ele transformava trauma, guerra e medo em arte. Hoje iremos contar sua história e entender o que a mente humana faz quando conhece o terror da vida real. Nascido em 1929 na Polônia, num lugar muito populado pelo povo judeu, no período que antecede a Segunda Guerra Mundial. Quem vê suas obras não imagina que ele nem mesmo estudou arte. Ele estudou, na verdade, arquitetura, o que viria ajudar ele em sua arte. Além de adquirir conhecimento em desenho, ele veio a conhecer a história e o simbolismo da arquitetura, permitindo ele fazer comentários através de seus quadros. Os horrores da guerra viriam a influenciar toda a sua arte, não apenas no mundo da pintura, mas também na fotografia. Beksiński era um fotógrafo que usava do surrealismo e impressionismo. Ele era muito criticado porque estava numa época da fotografia chamada de fotografia pura, depois da era do pictorialismo na fotografia, que tratava de capturar não a realidade pelo que ela é, mas criando arte através dela, usando pouco foco e filtros para fazer as fotos parecerem pinturas. A fotografia pura vai na contramão, rejeitando essa ideia de transformar a realidade em arte, tentando capturar o alvo em foco com detalhes nítidos, usando a luz para representar cada aspecto da coisa da maneira mais clara possível, sem nenhuma distorção, distinguindo assim da pintura, que serve como uma interpretação da realidade, de acordo com a visão de cada artista. Alfred Ligotti criticava a fotografia de Beksiński, dizendo que a fotografia surrealista não deveria ser considerada fotografia, porque interferia diretamente na natureza do objeto em questão, e que o trabalho dele era antifotografia. Ele se defendeu dizendo que a fotografia pura não dava espaço para a expressão artística e que o artista poderia alterar a realidade através da fotografia se quisesse fazer isso. Essa filosofia é percebida em todos os seus trabalhos na fotografia. Todos os objetos são manipulados e obscuros. Aqui, um espelho distorce a simetria do corpo, pessoas fora de foco, sombras às vezes deixavam rostos sombrios. No início dos anos 60, ele abandona a fotografia de vez, dizendo que não tinha mais nada para expressar através dela, e que limitava sua imaginação. Dali para frente, ele iniciou uma era na sua carreira pela qual ele seria mais conhecido, a Era Fantástica, onde ele misturava arquitetura, espiritualismo, guerra e sonhos, numa série de pinturas surrealistas. Nenhuma obra dele tem título. Ele acreditava que definir um significado tiraria das pessoas a possibilidade de tirar suas próprias conclusões e ter suas próprias interpretações. As pinturas deviam ser admiradas ou contempladas, sem perguntar o significado. Em suas palavras, se eu tivesse algo para dizer, eu diria. Ele não gostava de ter que dar uma interpretação e não gostava que críticos viessem com algum significado. Para ele, significado não significa nada. O que importa é o que está na sua alma e não o que seus olhos podem ver. Bom, se os olhos são a janela da alma, seus quadros são uma janela para a alma dele. Ele te convida a vivenciar a arte com suas emoções, em vez de analisar com o consciente. Mas ele deu uma pista sobre o que ele queria alcançar com seu trabalho. Eu quero pintar de tal maneira que pareça que estou fotografando sonhos. Se fosse perguntar para mim, assim como muitas pessoas, suas obras parecem mais como um pesadelo, como aquela figura sombria que você vê quando tem uma paralisia de sono. E mesmo que ele mesmo não venha com significado, tudo tem uma origem. Mesmo uma ideia que você acha que é sua, teve alguém em algum momento que plantou essa semente. Nada se cria, tudo se recria. Então possivelmente a sua infância difícil lidando com a guerra tem influenciado essa visão sombria na sua obra. Podemos ver fotos da Segunda Guerra, mas os quadros dele são como um retrato emocional, que dá uma noção de como era a sensação de estar ali, vivenciando aquilo tudo em primeira mão. Vemos várias referências de guerra. Capacetes são figuras muito presentes. O azul é muito usado. Caso você não saiba, o azul da Prússia, usado em pintura, é derivada do ácido prússico, que também é conhecido como cianeto de hidrogênio, usado em câmeras de gás da Segunda Guerra Mundial, deixando uma coloração azul nas paredes, o mesmo azul das pinturas. Aqui, uma figura se assemelha à morte, de maneira macabra observa um bebê no berço, e ao fundo, escrito em latim, diz: "Com esse sinal,
vencerá. Um slogan muito usado pelos nazistas. O corpo humano é muito usado em suas obras, muitas vezes se misturando uns aos outros, como cadáveres de pessoas que morreram de fome, amontoadas nos campos de concentração. Ele pintou centenas de imagens na sua carreira, mas tudo parece fazer parte de um único comentário hobbesiano sobre a natureza humana. A teoria hobbesiana defende que a natureza humana egoísta leva à guerra de todos contra todos. Os corpos retratados nos quadros de Beksinski nunca são normais, sempre se misturam com alguma outra coisa. Muitos corpos se misturando, formando uma nova criatura. Construções feitas de corpos, o homem que se transforma num prédio, ou um torso numa cadeira. Como um comentário sobre vítimas do Holocausto que viraram objetos, como álbuns ou abajur. Figuras que se assemelham a pai e filho, com um olhar de pavor no mundo destruído. A mentalidade de massa é fortemente criticada na sua obra. Aqui uma multidão representando soldados bloqueia um caminho para a luz. Aqui uma cabeça gigante devora as massas. Em suas referências religiosas, vemos um ser colossal pairar sobre a terra, com uma cruz em sua frente. Um cardeal com o rosto em decomposição. Túmulos na frente de Notre Dame. E muitas cruzes se erguem da destruição da guerra. Mas mesmo querendo reduzir todo o seu trabalho em uma única tese, é difícil fazer isso com tantas pinturas sem significado aparente, de difícil interpretação. Assim como seria difícil reduzir a vida de alguém em uma única frase. A vida é turbulenta. E mesmo que ele tenha vivenciado as atrocidades da natureza humana na sua juventude, não significa que isso precisa definir ele por completo, ou toda a sua obra. That's him in the corner of socialist living, encompassed by the sweet sense of freedom that only borders the aura of deep cerebral gouges buried in each beat of the heart he was once proud to hold. If only his substance held a higher level of potency, it might be able to drown a portion of his mind which is trapped in the infinite horrors of his 1972 through 74 tour through the flames of He was face to face with the devil for the welfare of his country. Now he's straining to live, but his conscience won't let him. It ain't flashbacks, you have to understand the tragedy. See, he left the war, but the war never left him. See, he left the war, but the war never left him. See, he left the war, but the war never left him. See, he left the war, but the war never left him. See, he left the war. Sometimes gunfire's brighter than the sunshine. Sometimes a child's scream influences every dream. Sometimes we fool ourselves into thinking we moved on. But no way, no how do we ever forget what we've seen. No way, no how do we ever forget what we've seen. No way, no how do we ever forget what we've seen. No way, no how do we ever forget what we've seen. No way, no how do we ever forget what we've seen. Vemos em algumas pessoas como a guerra pode deixar sequelas, mas Beksinski não parece carregar esses traumas com ele. Ou talvez tenha achado uma forma de se libertar deles. Não podemos deixar de mencionar Dmytrovsky, seu negociante de arte, sendo grande fã e colecionador da arte de Beksinski. Ele ajudava até a embalar os quadros para enviar aos compradores. Jego to jest haracz. Za każdym razem. Komentarz możesz mówić sam, bo on się nagrywa. Tak, się nagrywa. Nie wiedzą, nie wszyscy wiedzą, jak ja się męczę. Chegando a se tornar amigo pessoal da família. To już tak proszę jeść, żeby pan nie był zaraz głodny. Bardzo jestem. Nie tak etykietalnie Ja i nigdy, bardzo jakoś. ja nigdy nie ograniczam się Bo do mnie zdawkowego się jedzenia. zdaje, że Eu coloco aqui também algumas interpretações minhas. Sinta-se livre para fazer o mesmo. Eu começo falando sobre sua última pintura, que ele terminou no dia da sua morte. Vemos uma figura desgastada pelo tempo, mas que recusa a perder sua essência. Partes dela se perderam pelo caminho, mas ainda preserva seu valor. Assim como não apenas ele, mas outros artistas que abençoaram o mundo com sua arte, se mantêm vivos através dela. Essa me lembra a Ilha dos Mortos. Essa me faz pensar que a figura está segurando a pedra filosofal, que, para quem não sabe, é uma simbologia dos alquimistas. Os alquimistas, que eram na verdade hermetistas, estudavam o conhecimento de Hermes Trismegisto
Eles não queriam transformar chumbo em ouro, eles queriam transformar o homem ignorante em homem sábio. Isso era meramente uma fachada para fugir da Inquisição. A pedra filosofal, vocês acham que é o quê, gente? A pedra filosofal é a própria filosofia, o amor à sabedoria. Essa aqui me lembra dessa cena de God of War 2. Talvez tenham usado como inspiração. E mesmo que algumas não possamos ter certeza se teve inspiração de Beksinski ou se é mera coincidência, o fotógrafo Albert Soldegard deixou claro a inspiração que ele teve sobre esse projeto que ele fez. Seu trabalho nas fotos que você verá a seguir são, em suas palavras, uma homenagem a Beksinski, capturando a mesma atmosfera sombria. Aviso: as imagens a seguir podem ser consideradas sensíveis para pessoas que lidam com anorexia ou transtornos alimentares. Essa série é minha sincera homenagem a Zdzisław Beksinski, um verdadeiro visionário do qual suas imagens apocalípticas evocam um sentimento de desconforto e admiração. Seus trabalhos, desprovidos de títulos, convidam a uma interpretação sem barreiras, levando o espectador a mundos de beleza catastrófica e profundo mistério. Inspirado pelo gênio de Beksinski, eu criei uma série de fotografias evocativas que capturam a mesma atmosfera sinistra. Mesmo que ninguém possa replicar o dom brilhante do mestre, essa coleção, trazida à vida através do talento excepcional da modelo, oferece sua própria narrativa única. O profundo comprometimento artístico dela e sua habilidade de incorporar a essência de cada cena resulta em imagens que permanecem na memória e mexem com a alma. O próprio Dmytrovsky, mencionado anteriormente, diz isso sobre as fotos. As fotos são extremamente interessantes. A estética é similar à obra forte e expressiva de Beksinski, inspirada pelo sofrimento e morte. Assim como a estética dele, a sua irá despertar muitas discussões, porque gira em torno de temas fundamentais. É com profunda tristeza que ele compartilha a perda de Wick, a incrível modelo que teve um papel fundamental nessa série. Em março de 2023, ela faleceu depois de uma batalha corajosa contra uma doença. O legado artístico dela vive nessas fotografias, um testamento ao seu talento e espírito. Descanse em paz. Apesar de pesquisar, eu não encontrei nenhuma informação sobre a modelo ou que doença ela tinha. Assim como a obra de Beksinski, essa continua sendo um grande mistério. O filme The Last Family conta sua história e seu relacionamento com seu filho Thomas. Um mito comum quando se fala de Beksinski é que a morte precoce de Thomas foi o que fez ele começar a pintar os quadros que ele pintou. Mas ele já fazia isso desde os anos 50, quando ainda fazia fotografia. Seu filho só veio a falecer no Natal de 1999, e o próprio pai dele é quem encontra o corpo. Tomek! Co chcesz mnie zabić? A ty mnie. O filme é bem fiel à história do pintor e retrata sua personalidade e humor ácido. Na szczęście on jeszcze z brzytwą nie biega. Jeżeli analizujesz żyletkę czy nóż, to najlepiej w odniesieniu do swojego... Wiesz co, zacznij wreszcie rżnąć którąś ze swoich koleżanek. Może by ci to... Przestań. To są właśnie poważne rozmowy ojca z synem. O artista era muito conectado com a música. Ouvia desde música clássica até hard rock quando ia pintar, deixando suas emoções o guiarem. Seu filho disse uma vez ouvir seu pai curtindo Smoke on the Water de Deep Purple. Na descrição tem uma playlist com as músicas que ele costumava escutar. Em um de seus quadros mais intrigantes, vemos um balão com a frase Nevermore. As pessoas costumam achar que essa é uma referência ao poema de Edgar Allan Poe, O Corvo, já que ele era um dos favoritos de Thomas. A frase também serve como pedido desesperado de Beksinski a seu filho, já que a tradução é nunca mais, e ele o ter pintado após a primeira tentativa de suicídio de Thomas. Também vemos dois lobos,
que são frequentemente interpretados como os dois. Jezu. O filme mostra sua paixão pela fotografia e por filmar seu dia a dia. Nie mam czasu. I najedź mi na twarz. A crítica elogiou o filme. The New York Times elogiou as cenas longas, sem corte. Incluindo uma cena em plano sequência da queda de um avião. Existem cortes, mas são bem escondidos, quase imperceptíveis, como os que acontecem em Birdman ou em Um Regresso. Não existem informações sobre quanto o filme, de 2016, custou para ser feito, mas ele arrecadou 2,2 milhões de dólares mundialmente. Tomek, co ty robisz? Ślepy jesteś? Co no? Rozpierdalam kuchnię. O ator Andrzej Severin foi elogiado pela sua performance, ganhando o prêmio de melhor ator no Festival Internacional de Locarno, sendo considerada uma das suas melhores atuações. Nos anos 90, Beksinski viria a experimentar com a tecnologia, usando Photoshop para criar obras diferentes do que estávamos acostumados. Ele volta para a fotografia e incorpora ela em suas obras, mas com a mesma filosofia surrealista. Mas elas carecem do que tornou sua obra interessante e chamativa. Ainda mantinha a mesma estética, claramente vindas da mesma mente, mas não geravam o mesmo impacto. Eu acho algumas até ridículas. Nos anos 2000, ele voltaria à pintura, mas isso não duraria muito tempo. Em 21 de fevereiro de 2005, ele foi abordado por um homem pedindo dinheiro emprestado. Ao se recusar, eles começam a discutir até que o homem esfaqueia Beksinski 17 vezes, acabando não apenas com sua vida, mas com sua carreira, aos 75 anos. O homem em questão, Robert Kupiec, de 19 anos, filho de sua empregada. Ele foi condenado a 25 anos de prisão pelo crime. Naquele ano, Burning Man, um evento anual de arte, ergue uma cruz vermelha em formato de T em sua homenagem. Sua cidade natal, Sanok, abre um museu expondo toda a sua obra. Com 600 obras do artista, contém a maior quantidade de seu trabalho no mundo. Mas é a internet que cumpre o papel de preservar e proliferar o legado de Beksinski. Bom, falamos muito sobre ele, mas o que o artista tem a dizer? On chciałby coś powiedzieć widzom. Nie, absolutnie nie. Ja od siebie nie lubię nic mówić.
Jak to się stało, że został pan malarzem, chociaż kształcił się pan w zupełnie innym kierunku? No ja kształciłem się wprawdzie w innym kierunku, ale rysowałem od dzieciństwa. A kształciłem się w innym kierunku tylko dlatego, że w opinii moich rodziców malowanie obrazów nie było dobrym źródłem zarobkowania i nikt nie potrafił się po prostu utrzymać z malowania obrazów. Dlatego zostałem architektem. Co pana inspiruje? To jest bardzo skomplikowane pytanie, bo jest bardzo wiele źródeł inspiracji, ale tak bezpośrednio to jakiś taki pomysł plastyczny, który pojawia się w pewnym momencie w trakcie robienia szkicu, czy niezależnie od tego zupełnie, nie kierowany absolutnie jakimś racjonalnym myśleniem, czy jakoś... Twierdzą, że pańskie obrazy są bardzo podobne do siebie. Czemu można to przypisać? No, chyba temu, że jeden człowiek to robiu, nie? No. Dzieci nasze będą patrzały i mówiły się, Boże, on nieudolny robi. Artistas sombrios não são necessariamente pessoas sombrias. Familiares e amigos descreviam o Beksinski como alguém gentil, agradável e reservado. Aqui vemos mais da sua personalidade humilde, descrevendo o que faz como nada de extraordinário, mostrando respeito a outros artistas. Ja nie widzę żadnych tajników. Mi się wydaje, że znowu niczego tak nadzwyczajnie nie robię. Wielu malarzom zazdroszczę ich techniki, prawda, bo właśnie sam tego nie potrafię zrobić. Każdy ma taką technikę, jaką sobie wypracował. Moja poniekąd może wynikać z pewnych, powiedzmy, mankamentów mojej psychiki. Ja nigdy nie jestem zadowolony, gdy napiszę jakieś zdanie i potrafię je przerabiać 50 razy i tak samo nie jestem zadowolony, gdy coś namaluję. Czy ten palec będzie odrobinę w tę stronę, czy odrobinę w tę stronę, czy odrobinę ciemniejszy, odrobinę jaśniejszy. Ja na tej ręce przerzucam wielokrotnie to wszystko, a na końcu zamiast palca namaluję psią głowę. Na przykład w tym miejscu część zostanie z tych palców, prawda? I to później jest traktowane, ponieważ przenikają jakby te dawne warstwy przez te nowsze warstwy. Może to spowoduje pewne wrażenie jakiejś specjalnej techniki, ale to jest po prostu wynik chyba mojego niezdecydowania, gdy maluję. Aqui ele fala de não gostar de feriados ou Natal e adorar McDonald's. Zacznijmy od tego, że ja nie za bardzo lubię w ogóle święta. To tak samo Wielkanocy, jak i Bożego Narodzenia. Po prostu to święta jest jakby nie było alternatywy. Sklepy zamknięte, znajomi nieosiągalni, trzeba pójść do rodziny, trzeba się obejrzeć, czego nie znoszę, bo to znaczy to, co podobno straszliwie wzrusza wszystkich rodaków, to mnie zawsze stawia w pozycji zażenowania. Ja przede wszystkim nie lubię obcałowywania rodzinnego, a poza tym coś, co ma już scenariusz gotowy i ja jestem tu tylko aktorem, ja oczywiście zawsze zagram tą rolę bardzo pięknie, to w zasadzie zostawia mnie chłodnym, zażenowanym i niechętnym. Moje upodobania gastronomiczne kończą się jakby na McDonaldzie i co jest powyżej McDonalda, to mnie po prostu nie smakuje. Będzie pan tegoroczną Wielkanoc? Tak jak zwykle. Ubierę ubranie robocze i zacznę malować, tylko tak, żeby nie drażnić sąsiadów. Nessa entrevista, ele deixa claro que não tem simbolismo nenhum nos quadros. Jeżeli nad tym zegarem jest ptak, a obok jest zegar słoneczny, jakaś brama z pozaginanymi kratami, albo szufladkuje pana w surrealizm, albo w symbolizm i tak dalej, i tak dalej. Zdecydowanie uciekam, tak. Zdecydowanie uciekam od określeń takich, że jest to sztuka symboliczna, bo nie określam niczego przez nic. To znaczy nie jest morze, które ma określać kolektywną nieświadomość, na przykład według Junga, czy coś takiego, bo to jest ten normalny repertuar symboli. Po prostu ja nie piszę tego ze słownikiem ani Eliady, ani żadnym innym w ręku i po prostu jak maluję coś, to siłą rzeczy z tą rzeczą wiąże się pewien zestaw skojarzeń, pierwszych skojarzeń, prostych skojarzeń i tak dalej. I te pierwsze skojarzenia kilku przedmiotów wyrażonych na tym zderzają się ze sobą i tworzą pozory treści, ale to nie jest treść zamierzona przeze mnie. U mnie, jeżeli w ogóle o cokolwiek idzie, to idzie o atmosferę i o nastrój w obrazie. Z tym, że jest pewna gama nastrojów, które ja lubię i pewna gama nastrojów, które eliminuję, których tam nie ma. Natomiast w żadnym wypadku nie chciałbym, ażeby powiedzmy krzyż był interpretowany jako symbol odkupienia w zrozumieniu chrześcijańskim i tak dalej, ze względu na to, że mnie chodzi o atmosferę, raczej o nastrój muzyczny. Ja widzę to jakoś bardzo muzycznie, tak mi się wydaje, każdy obraz. Być może, że inni tak nie widzą, być może inni widzą inaczej muzykę niż ja widzę.
zastanawiam, dlaczego na przykład posadzę ptaka komuś na ramieniu, tak? We śnie może to nastąpić całkowicie przypadkowo. To nie znaczy nic. Są jednak napisy w pańskich obrazach, które po prostu czyta się tak i znaczą one to, co znaczą, jak Nevermore na balonie. No tak, no ale to jest mój dość dawny obraz i rzeczywiście, jeśli idzie o ten obraz, to szło mi o jakieś tam skojarzenia treściowe, z tym, że nie były to akurat nie skojarzenia z poematem Edgara Allana Poe. Po prostu chodziło o zestawienie tam bodajże 2 wilków i balonu i dogasającego ogniska. Wydawało mi się, że jest to jakby zetknięcie czegoś, co nigdy nie może się zetknąć rzeczywistości, że jest to jakby coś, co te wilki razy zobaczyły i nigdy więcej nie zobaczą. No i to brzmi idiotycznie, jeżeli się próbuje wyjaśniać, ale to tak jak tłumaczeniem kawałów. Po prostu trzeba odczuć. Jak ktoś tego nie odczuł, to i tak na nic cały obraz był. Ale to jest już strasznie dawno za mną. To jest chyba z 15 lat temu namalowane. Ja się nie potrafię dzisiaj wprowadzić w ten nastrój, który... To już żyje własnym życiem, to już poszło i gdzieś jest daleko. Aqui, ele fala da sua relação com a música e como ela é parte fundamental do processo. Pana pracy malarskiej zawsze towarzyszy muzyka. Czy nie może pan w ogóle bez tego malować? Ale w zasadzie bez muzyki i neski to jakoś nie potrafię malować. Rzeczywiście jest to... Ja ją nie zawsze słyszę. To znaczy nie zawsze słyszę świadomie, ale... Dobrze, proszę pana, pan mówi, że pan słucha muzyki. Ale mnie się wydaje, że bardziej pan ją słyszy niż słucha, skoro muzyka jest takim rodzajem playbacku. To zdaje się Strawiński powiedział, że koza też słyszy Beethovena, prawda? Ja oczywiście nie zawsze ją słyszę świadomie, tym niemniej okazuje się, że po wielokrotnym jakby powtórzeniu tego samego utworu ja mógłbym już nim dyrygować, bo już go doskonale znam na pamięć. I później są takie ulubione jakieś utwory muzyczne, które powiedzmy jakieś symfonie, które długo doprowadzają do ostatecznego rozwiązania i wtedy nie można mi w ogóle przeszkadzać. Ja wreszcie jak już czekam na ten wielki finał, to odkładam pędzel, staję i muszę wielkiego finału muszę wysłuchać, prawda, nie robiąc już nic innego. Muzyka przecież angażuje zupełnie inne sfery wyobraźni niż malarstwo. Kiedy pan maluje, stoi pan przed sztalugą, coś się zatrzymuje, prawda? Jakiś czas się zatrzymuje. Obraz powstaje bardzo powoli, a muzyka leci szybko. Jak to łączy się w pana właśnie wyobraźni? To się w ogóle nie łączy na tej płaszczyźnie, to znaczy niewątpliwie widzę w obrazach jakby wpływ muzyki i przy malowaniu obrazu muzyka pełni funkcję. Maluję to tak, że wielokrotnie nie zastanawiam się nad tym, co maluję. Myślę zupełnie o czymś innym. Jeszcze słucham czegoś innego i jedno i drugie jest przyjmowane jakoś podprogowo, ja wiem, przez ośrodki podkorowe, a w każdym razie nie na zasadzie świadomej analizy, o co tu biegnie. A może z tej drugiej strony. Dobra. Além disso, temos o filme Homage to Beksinski, mas esse ele não gostou muito. Ja jestem przeciwny, ja tego filmu nie cierpię i ja po prostu uważam, że ten film po prostu... Irak. Słucham? Irak. Saddam Hussein, no. Dyktatura. Nie dyktatura, no równie dobrze mogę dyktaturę zarzucić tobie, że się upierasz, żeby ten film poszedł. To nie jest kwestia dyktatury, tylko ja go po prostu nie znoszę. Przecież facet, który robi mi nagle na filmie, w fragmencie filmu, dosłownie Hammer Studio of Horrors, jakiś cmentarz pokazuje, kruki wylatują z kołyski, którą zbudował według mojego obrazu. Przecież to bez sensu, on nie widzi nawet elementu persyflażu w obrazie, z którego wziął ten element na zasadzie wszystkich dosłowności. Ty je czytasz, twoje obrazy. Bo każdy nie musi być posłuszny twojej wizji, twoich obrazów. Niech to kwiatów rozkwita, niech każdy sobie widzi twoje obrazy, jak mu się to podoba. I ja nie bronię nikomu, jeżeli widzi moje obrazy, ale ma nic wspólnego. Twoja cenzura. Ty cenzurujesz. Cenzuruję, bo jak mam kretynizm nakręcony, ewidentny kretynizm. Ja nie twierdzę, że on już zrobił źle filmowo, bo ja się w to nie wchodzę. Ja po prostu twierdzę, że on kompletnie ząb nie zrozumiał z tego nic. I dlaczego mnie ma chwalić ktoś w sposób, od którego mi się bebechy wywracają? Vemos aqui como ele era querido na Polônia, no encontro com os fãs.
onde ele deu autógrafos e respondeu algumas perguntas. Arkady miłośnikom malarstwa Zdzisława Beksińskiego. Pięknie wydany album oraz spotkanie z malarzem. Mnie chyba literatura, ale ja z nią się zetknąłem i przez nią jakby przeszedłem, ją porzuciłem w okresie, który był jakimś takim okresem dojrzewania, w momencie kiedy rzuciłem swój zawód wyuczony i zacząłem rysować. Wtedy łykałem strasznej ilości książek. I ich wpływ może w tym, co robię, widać, ale nie bezpośredni. Może najsilniejszy byłby Kafki, do którego mam jakiś największy sentyment. Apesar de não citar os livros favoritos do autor mencionado, Franz Kafka escreveu o livro Metamorfose. Me pergunto quanto influenciou ele, já que vemos essa característica muito presente no que ele fazia. A gente vê que ele era constantemente confrontado com a questão do conteúdo dos quadros. On się odżegnywał od treści w swoich obrazach, a jednak jeśli chodzi o literaturę, bo z malarstwem to jest różnie, to przede wszystkim treściowy wpływ miała w takim razie. Proszę pana, od treści nie można się odżegnać, bo treść jest we wszystkim, tylko od anegdoty może się odżegnywałem, od tego, żeby można było to w jakiś sposób bezpośrednio interpretować. No treść znajduje się we wszystkim, prawda? Tylko ona nie jest w pełni uświadomiona i nie znajduje się na łopacie, nie poddaje się interpretacji natychmiastowej, przynajmniej przeze mnie. To właśnie Tadeusz byłby tutaj lepszy, bo jest tym, który potrafi interpretować to, co ja robiłem, natomiast ja nie mam zielonego pojęcia na ten temat. Sua arte era espelho para o seu subconsciente, não compreendido e filtrado pelo consciente. Portanto, não podia ser explicado. As pessoas queriam encontrar algum sentido nas pinturas, mas isso é tão difícil quanto responder qual o sentido da vida. Aqui vemos com mais clareza a riqueza de detalhes dos quadros. Vemos aqui alguns de seus desenhos que não chegaram a virar pintura. Com alto nível de detalhe, contém a mesma estética de seus quadros. Pessoalmente, eu acho alguns deles até mais estranhos que os que ele pintou.
Aqui, eu pedi para a inteligência artificial criar algumas imagens baseadas na arte dele. E esse foi o resultado. Existem vídeos no YouTube das suas filmagens. Mostra momentos interessantes, como a evolução de uma de suas pinturas. 29 czerwca. To jest stare podobrazie, które w ramach wykorzystywania podobrazi chciałbym zamalować po prostu czymś nowym. Chyba jednym z tych swoich maksymalnie ekspresyjnych obrazów. Według tego szkicu, z tym, że już w trakcie podmalowywania wprowadziłem pewne zmiany. Mianowicie odciąłem nogi. Trochę się koncepcja zmieniła, być może się będzie jeszcze zmieniać dalej. Bardzo wiele robiłem przeróbek, ale to ciągle zapewne nie jest to. Na tym etapie porzucam i zamalowuję powtórnie. Nie podoba mi się, zamiast maksymalnej ekspresji zaczęło się robić estetyczne, później z góry zacząłem przerabiać. Momentos pessoais com sua esposa. Zosia chce coś powiedzieć. Nic nie chcę, no co mam powiedzieć? Może powiedzieć, że mnie kochasz, albo coś, To, że cię kocham, to chyba wiesz. No ja nie wiem. Gdybym cię nie kochała, to bym tutaj nie siedziała z tobą. Na co byś robiła? No, siedziałam z kim innym. Jak to z kim innym? Kto by tu u mnie też siedział? No ja w Sanoku bym w ogóle nie była. A, w ogóle, że byś nie była w Sanoku. No. Bardzo pięknie. To się mocno mnie pocałuj teraz. Spokój. Nie? Nie. Wczoraj mama została uświadomiona o tym, że posiadamy Marzenia. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Trochę jestem przerażony tym całym przyszłym ojcostwem i w ogóle nie wiem, jak to będzie. Czy te obrazy będą cokolwiek moje wartać? Może to wszystko diabła warte? A pieniądze się nam tak teraz skończyły, że w ogóle nie mamy w ogóle. No ja będę miała teraz prawda co miesiąc pobory, nic nie będę sobie kupowała, więc będę mogła dawać więcej na to. E até mesmo com seu filho. Główna wada tamtego, że nie można było zrobić 4 albo 5 kroków po nierównym terenie, bo od razu dźwięk ten. Ale tamten nie wyrzucaj, tylko sprzedaj No gdzieś. nie zamierzam wyrzucać, że się może przydać. Się może przydać po prostu i czasami mi się zdarza, że gdzieś, nie wiem, może będę jeszcze kiedyś z kimś gdzieś wyjeżdżał, a to w podróży jak się gdzieś siedzi, to on jest dobry. Dobry tylko się z tym chodzi. E pensa num cara que gostava de pimenta. Pieprzu jest zawsze za mało. Teraz będzie przykład kuchnia Beksińskiego. Naprzód pieprz. Na to nalewamy curry. Meine Technik, meine Bilder. To lekko sobie wyciapciamy. Piwo. Carlsberga. Mało pieprzu. Trzeba polać sosem, bo zaraz pójdzie do nosa. Sam jak zobaczę siebie jedzącego, to mnie ogarnia przerażenie. Jezu, jak jest coś takie ostre, to mnie tak smakuje. Jak jem ten jakiś krem wtedy, kiedy Ania była, to myślę sobie, Jezus Maria. Zgroza. Się przepcham jak świnia przed... Mi się strasznie trudno nie było, tak to dobre. Dobrze, przecież trudno mi było odsypywać i ja Jak się dosypie pieprzu, to wszystko jest dobre. O to właśnie chodzi, żeby to robić. O, jak błogo. O. Dźwięki jak przy kręceniu pornokasy.
co do wideoklipu. Wspaniała scena bez nagranej daty. A seguir, vemos o processo de criação de uma das suas pinturas mais famosas, interpretada por muitos como a crucificação de Jesus. Namaluję na tym chyba krzyż, ten taki ekspresjonistyczny, który chciałem dłuższego czasu robić. 12:30. Podmalowałem redukując gamę barwną, ona będzie jeszcze chyba bardziej zredukowana, bo przesunięta w innym kierunku. Już więcej niestety nie da się robić, bo się klei cały obraz. 4 lipiec 87 po skończonej robocie. 7 lipca przed rozpoczęciem roboty. Wczoraj bardzo niewiele malowałem, bo miałem wywiad dla Polityki. 8 po skończonej robocie. Właściwie już skończone. Godzina 17, czy koło 17. Już niewiele się zmieniło, troszeczkę tu z dołu. Stop. Essa se torna algo completamente diferente no final. Mnie jest bliski ekspresjonizm, ale mnie na uzyskanie tego, co najbardziej lubię, nie stać w jakimś sensie, gdyż jestem perfekcjonistą. Nie potrafię porzucić obrazu wtedy, kiedy on jeszcze jest ekspresjonistyczny, a wykańczanie obrazu powoduje, że ekspresja zaczyna z niego wyparowywać i mnie ekspresji jest jakby coraz mniej. Jest znaleźć tą złoty środek, tak żeby jeszcze był ekspresyjny, a już dało się na niego patrzeć, żeby to nie były chlapnięcia takie farbą, które są obrzydliwe. To jest właśnie problem mego życia, którego chyba nigdy nie przekroczy. Aqui tem ele mostrando a evolução de uma pintura e mencionar a dor no fígado. 9 lipiec. To jest szkic. Jeśli nie szkicu na płytę piśniową. Akrylowa. W tym samym dniu. Jeszcze nie ma żadnych szczegółów. W tym samym dniu podmalówka olejna. W trakcie podmalówki olejnej zostawiłem tak sobie dowolność, jak to jutro rozwijać, może niezgodnie ze szkicem, bo takie się dni przerwy spowodowanych bólami głowy, wątroby i w ogóle komplikacjami życiowymi, palce, był wysiad i tak dalej. Nie jest to niestety najlepszy obraz mego życia, w ogóle on się przeczekał już tak. Te wszystkie wątroby, zresztą dzisiaj znowu się zbiera na atak wątroby, pogoda ohydna, niebo jak brudna ścierka. Eu pesquisei, mas não encontrei nada que dissesse sobre alguma condição que ele tinha relacionada a isso. Mas talvez os hábitos alimentares dele sejam a causa. Aqui diz que o consumo em excesso de pimenta pode causar inflamação no fígado. Oślicio twierdzi, że ja kiwam, że ja Nie, to jest bardzo ciężko nie kiwać, rozumiesz, trzymać w ręku. Dmuchowski na przykład uważał, ilekroć mu pokazywałem coś, co ja nakręciłem, że ja to za szybko robię, za bardzo chwieję. Ja mówię, ja nie kręcę oświatówki dla dzieci opóźnionych w rozwoju, tylko kręcę notatnik dla siebie, tak jak on. Ja to zacząłem używać na zasadzie pamiętnika, wiesz, nie chce mi się pisać, a ja codziennie kręcę, jakiś śnieg na parkingu, wrona siadła, rozumiesz, sąsiedzi się pokłócili, na tej zasadzie ktoś przyszedł, rozumiesz, to. Desde que comprou aquela filmadora idiota, acha que tem que filmar tudo que fazemos aqui. Hydraulicy nie przyszli. Szef francuski, a ja nie umiem. Coś orzeło na tłuszczu i panie na parze. Randy, já temos muitos vídeos comendo. A co ty tyle naniosłeś? Brudy jakieś pewnie. Desliga isso, pai. Niech pan powie, kiedy zaczyna. Pan Wyszyński zaczyna? Ja zacznę. On zacznie, to on zaczyna, no już. To są te właśnie.
są te właśnie dramatyczne momenty. No, uwaga. Pełen profesjonalizm. Nie, no ja zazwyczaj dużo gadam i Przy nie obrazach, zawsze a ze przy sensem, obrazach wie pan, możemy więc grać. tam będzie jedna studnia, będzie nudniła. Zegarek zdejmij, bo ci się podrapie tak jak moje Seiko. Myślisz, tak? To nie jest Seiko, to jest Rolex. Ja wiem, że ty masz Rolex, ale ja mam poczciwe Seiko, które zresztą nie jest najlepszą firmą. Zawsze mówiłem, że w sytuacji, w której idzie o wbijanie gwoździa i ja go wbijam, to są 3 ewentualności. Albo rozwalę sobie palec, albo rozszczypie się deska, albo się zergnie gwóźdź. Czwartej nie ma. Prawidłowego wbicia jeszcze mi się nie udało uzyskać do tej pory. Zasuwaj później wszystkie szuflady w miarę możliwości, żebyś coś nowego nie zaczęli. Szuflady za sobą, masz tego najlepszy dowód, że raz zamknąłem za sobą szufladę. Tylko teraz, żebym ja to, proszę Ciebie, byś to miał poklasyfikowany. Słuchaj, mam zestaw poklasyfikowany, ale boję się, że mi któryś złamiesz i wtedy ja nie będę miał w ogóle... Denerwujesz się swoją rolą operatora? No to ja też nie lubię tego, ale już muszę to odwalić jakoś. Ciemno, będzie deszcz. Przyjechali? No to punktualnie. Można zapalić pędzliczami? Można? Proszę bardzo, co pani... No nie mam tyle czasu na oglądanie. Uszy mam wolne w czasie pracy, czyli mogę słuchać muzyki, ale na oglądanie to ja więcej właściwie używam, bo ja dużo kręcę, tak, dla zabawy, takiej dokumentacji. Ciąg sobie tam koszulę, bo ci wychodzi, abyś miał brzuszek, a nie masz... No to masz, Boże święty. To dobrze, bo ten sposób ja nie będę tak... Dobrze, zrobię układ koszuli taki, że... To jeszcze przerwę. Uwagę na moją urodę. O canal Andy Tessner é dedicado ao conteúdo sobre Beksinski, para quem quiser ver mais conteúdo sobre ele. Um fato curioso é que Hitler também tentou ser artista, mas foi rejeitado pela Academia de Artes de Viena 2 vezes. Apesar de demonstrar um talento técnico, os críticos consideraram sua arte genérica, sem imaginação ou sentimento. As imagens eram tecnicamente boas, mas não existia alma. Aqui ele cita Matrix e fala mais sobre a filosofia por trás. Siedzimy się zastanawiać, co jest takim znakiem firmowym malarstwa Zdzisława Beksińskiego. Dla wszystkich jest to strach, przerażenie, jedni mówią horror, rodzaj lęku przed przemijaniem, ale chcieliśmy pana zapytać przekornie o lęk, ale nie ten w obrazach, tylko jaki jest największy lęk czy strach Zdzisława Beksińskiego? No mój Boże, wszyscy boimy się chyba tego samego, że umrzemy, prawda? To chyba jest największy lęk, jaki jest dostępny człowiekowi i chyba wszystkie inne lęki są mu podporządkowane. Myśli pan czasem, fantazjuje, zastanawia się nad tym, co jest po śmierci? Proszę pana, można mieć nadzieje pewne, bo ja raczej sądzę, że jeżeli jest coś po, to coś po jest równocześnie i teraz, bo nie ma wtedy przed i po. Nie może istnieć, jeżeli usuniemy pojęcie czasu, nie może istnieć coś przed i nie może istnieć coś po. To może my jesteśmy na wierzchu i pożeramy ten czas, powiedzmy, przez te swoje 60 czy 80 lat, które jest nam przypisane. Związek między nami a tym, co moglibyśmy określić jako, mój Boże, nasza dusza, czy coś takiego, jest takie jak między kolorową fotografią a rzeczą, która ta kolorowa fotografia przedstawia. Nie ma przenikania z jednej na drugą stronę. Ale to by też znaczyło jakby, że śmierć nie jest utratą.
jeżeli to jest jakby tylko forma tego samego kontinuum, w którym jesteśmy, tak No czy tak, inaczej. ale świadomość jest funkcją naszego mózgu najprawdopodobniej, przynajmniej na 98%, a i bardzo bym się chciał mylić i jedyna moja nadzieja, bo prawda, nadzieja jest taką podstawą, że się mylę i że się okaże, że nagle po śmierci zobaczę swoich bliskich. Ta cała nasza rozmowa, ten cały świat, który nas otacza, będzie niczym, powiedzmy. On jest wyobrażeniem. My w rzeczywistości, co już biskup Berkeley odkrył, prawda, gramy w filmie Matrix, prawda, i siedzimy sobie w nieprawdziwej rzeczywistości, w nieprawdziwej scenerii. Czy można tak powiedzieć, że w tej chwili jakby się dokopaliśmy do takiego podstawowego pana odczucia świata, że to jest właśnie z prochu, albo że tego nie ma de facto, że to jest wszystko uda, nawet mniej niż sen? No tak, jak to zresztą nie ja wymyśliłem, tylko wreszcie te słowa jak Maja, Samsara i tak dalej istnieją już od setek czy nawet tysięcy lat, prawda, w rozmaitych religiach czy wierzeniach wschodu i zresztą nie tylko tam. Czyli ta myśl dla człowieka nie jest nowa, że rzeczywistość gdzieś istnieje, ale my jej doznajemy, ale tłumaczymy ją na swój język. Para ele, a realidade física era só uma ilusão. O que vemos nos quadros interpretávamos como um mundo paralelo, fantasioso. Para ele, seria a verdadeira realidade, que existe no espiritual e subconsciente. Para Jung, o subconsciente, ou sombra, contém tudo que foi reprimido, medos, traumas, mas também talentos e potencial criativo. Segundo ele, confrontar a sombra é um passo fundamental no processo de se tornar um indivíduo completo e único. Beksinski tinha acesso ao seu potencial e usava a arte para projetar seus traumas pessoais e do coletivo na tela. O mundo material seria para ele apenas uma ilusão e um meio para o mundo interior se manifestar. Entendemos então o porquê há tanta decomposição na sua obra, sendo esse o nosso destino, onde a ilusão material se desfaz. Ele parecia fascinado com o que há além desse plano. To właściwie, która jest obecna w Pana życiu, to czym jest w takim razie gest artysty? No jednak to nie płótna, ale swoje obrazy. To ma pozostać, prawda? No jeśli się zakłada, że to jest nic. Wie Pani, no więc to jest jakaś sprzeczność. Konsekwentni są tylko paranoicy. A ja myślę, że paranoikiem nie jestem, więc nie jestem konsekwentny w tym swoim myśleniu. Użyłem takiego swego czasu takiego porównania, że nasza twórczość jest rodzajem, powiedzmy, butelki z wódką, którą się podaje skazańcowi przed powieszeniem. No, coś musimy mieć, czegoś się musi złapać. Nie możemy, tak jak to wymagali egzystencjaliści, stać wobec nicości. Człowiek nie potrafi stać wobec nicości. Powiedział pan, że jakby mimo ułudy tego świata sztuka jest taką butelką wódki podaną skazańcowi, ale rozumiem, że na pocieszenie jakby, że to jest, dla mnie w podtekście pan powiedział, że to jest też gest moralny w pewnym sensie. To znaczy, że sztuka ma swój etyczny dla pana wymiar i moralny jednocześnie? Ja sądzę, że butelkę wódki podaje się skazańcowi po to, ażeby go znieczulić, żeby zgłupiał, żeby nie wiedział, co go czeka. Więc w tym sensie użyłem tego porównania. No więc wypełniam je malowaniem obrazów. No, ale to robi pan dla siebie, nie dla tych, którzy je oglądają. W jakimś sensie nie jest to konsekwentna znowu myśl, bo zastanawiałem się nad tym, że gdybym był ostatnim, który przeżył po zagładzie atomowej na bezludnej wyspie razem z pudełkiem farb i zapasem Blade Ramów, to najprawdopodobniej bym nie malował. Tak, najprawdopodobniej nie. No więc jest jakieś wyobrażenie drugiego człowieka mimo solipsyzmu, ale być może, że jest to właśnie samo okłamywanie się jakoś, żeby można było wytrwać wobec nicości. Eu relaciono esse pensamento dele com o pensamento de Sartre, que falava que a vida não tem um sentido pré-definido, e nós darmos sentido a ela e seguirmos o que acreditamos. Beksinski era, acima de tudo, um nihilista. Não via sentido nenhum na vida, portanto, não colocava nenhum sentido na sua arte. Sendo conformista, ele acreditava que, se estamos todos num barco indo para uma cachoeira a encontro da morte certa, e você tiver um cactus e um banco para se sentar, é melhor sentar no banco.
Ou seja, se temos certeza da morte e não podemos evitá-la, não há sentido em nada se nada vai importar no fim. Eu deixo aqui meu parecer em relação a isso e discordo dele. Eu acho que mesmo que despertemos a compreensão de que não existe uma verdade absoluta, devemos acreditar em algo que nos faça sentido, porque senão a vida não teria graça. Temos que viver para algo, encontrar algum sentido na vida. A visão de Beksinski sobre a vida, inclusive, o tornava depressivo, mas ele se acostumou a viver com depressão. Em vez de lutar contra, ele preferia se ajustar a ela. O problema é que seu filho não. Vemos a influência negativa que essa filosofia teve sobre ele. Ao contrário dele, seu filho não era conformista i sofria com a depressão. Ja depresję mam stale, ale nauczyłem się żyć z depresją. To jest ta sytuacja, która różni mnie od mego syna, który ma depresję, a nie bardzo umie z nią żyć, prawda? Ja mówię, jeżeli jedziemy łódką i ta łódka zmierza w kierunku wodospadu, to jednak wygodniej będzie siedzieć, mówię, na fotelu w tej łódce niż na kaktusie, prawda? Bo jakie cholery ty mówisz, siedzieć na kaktusie? Ja wolę sobie siąść na fotelu. Koniec, zgadzamy się, oba jest taki sam. Nie, on nie może, on by wskoczył z tej łódki natychmiast, on ma ten punkt widzenia. Z którym będziemy mieli takie stosunki równe, będziemy się interesować tym samym, będziemy sobie dyskutować. Tak go wychowywałem, z tą myślą. Tymczasem jakby się okazało, że z tego wcale nie to wyszło. Tego nigdy nie przewidywałem, że będzie niezadowolony z istnienia, z życia. On ten skrajny pesymizm wziął ode mnie, tylko mój skrajny pesymizm pozwala mi na właśnie spokojną rezygnację i sympatię do życia. Ja próbowałem mu mówić, no, jeżeli mamy czekać na wypełnienie się bez sensu istnienia, to jednak wygodniej jest czekać na fotelu niż na kaktusie. O legado de Beksinski é indiscutível. Vemos a influência da sua arte em capas de heavy metal, jogos e até mesmo no cinema. H.R. Giger foi fortemente inspirado por sua obra, que originou o design para a franquia Alien. Outros filmes inspirados por ele incluem Parasomnia, The Empty Man e Constantine. Outros artistas que têm a obra semelhante à dele incluem Mariusz Lewandowski, outro pintor polonês. Vemos clara semelhança, é tão interessante quanto a obra dele, mas ele usa mais cores e luz, diferente das obras sombrias de Beksinski. Alfred Kubin. E Suguru Tanaka, conhecido como o artista do pesadelo dos tempos modernos.
Até mesmo aqui no Brasil tivemos obras pesadas. Quem não se lembra de Tiradentes? Vemos essa influência do seu trabalho no jogo Scorn, onde estruturas são partes mecânicas, partes orgânicas, onde tudo parece estar vivo de alguma maneira e aquele mundo todo fosse um único organismo, como a teoria de Gaia, que diz que o planeta Terra é um ser vivo. A obra dele veio a influenciar muitos outros jogos, permitindo entrarmos no mundo que ele imaginou. Aqui vemos a inteligência artificial dar vida às suas obras. Zdzisław Beksiński é uma figura muito peculiar e icônica no mundo da arte. Teve momentos difíceis na vida, tanto na infância lidando com a guerra, quanto mais tarde lidando com a morte precoce da sua esposa
Zadzwoniłeś pogotowie? To niepotrzebne. E de seu filho. Sendo obrigado a lidar com um final tão perturbador quanto a sua arte. Jedna rocznica ślubu, to jakoś dosyć szybko zleciało, także nie zdaje mi się, żeby to tak już długo trwało, to wspólne męczenie się ze sobą. W każdym razie chciałabym... Szczęśliwie żyjemy. Tak, szczęśliwie. Chciałabym, żeby jeszcze tak ze 2 razy po 7 było najmniej. Chciałabym, żeby gdzieś mnie przeżył. No jak tatusia obrazy ci się podobają, które tutaj w pracowni? Dużo mi się z tych podoba ten pan z zieloną podróżą. Ta pani z tej trumny wyjeżdża. Ta co na krzyżu wisi. Pokój to ja już mam sfilmowany, natomiast nie jestem niedopieszczony, jeżeli idzie o moją osobę i o filmowanie mojej osoby. Mnie nikt nie chce... Wszystko będzie zimne. Już zaraz idę, no niechże on mi troszeczkę skręci, bo już zaraz tego, no przecież można jeszcze podgrzać troszeczkę. Alguém que seguiu seus sonhos, ao invés de tentar viver as expectativas de outras pessoas. Uma pessoa que encontrou na arte uma forma de exorcizar seus demônios. Demônios esses que viriam a ficar eternizados em seus quadros. Alguém que captou uma época conturbada da história, oferecendo vislumbre visceral do que foi vivenciar a guerra, mostrando que podemos encontrar uma forma de não deixar o passado nos atormentar e nos definir. Ja wie pan, mając lat 64 marzeń już nie posiadam, to chyba, żeby żyć jak najdłużej i ze względem zdrowiu i żeby moja właśnie kiepska konstrukcja wewnętrzna wytrzymała to tak, żebym nie żył przez te ostatnie lata jak kaleka w łóżku.